Yslyn. Yslyn. Y dy ystyn ben I law, mewn ogof neu atig ers y waw. Wedi cael dardenydd fel cael yn farel, ac ymhell o edrych o beth gallel. Be sydd dy gadw yn llofft y dyn? Disgwyl tywyllwch, disgwyl y dyn. Yslyn. Pa ystyr sy'n I beth fel hyn? Pam nach ei ben ac ysgwyddau gwyn? Pam nach ei adain yr eryr balch? Pam nach ei lygau dy barcyn neu balch wrth I ti helar coed a'r hos? Gwell na'r golau yw sŵn y nos. Yslyn. Yn ystod ein sgwrs bach ni, llonyddwch y machlyd sy'n dy ddeffro di. Mae'r llwybrau duon yn agor o'r ffwrdd, a sain cysgodol yn gydwysau yn gôl. Mae'r nos yn ein hymlyd, rhoi clo ar ein dydd. Dyma fy llygaid, dyma fi'n rhydd.